Stop, stop. Waduh, ini gumbrang-gambreng ada apa, Bang, ya? Bang, apa Bang kagak tahu pokoknya ini majikan ane Pak Ketua Purawan lagi ada hajat. Main selanong-selonong aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, ruti buaya pakai dasi. Mohon maaf, abang ame rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Waduh, jadi abang punya tempat. Ane, Bang, yang punya tempat. Sebelum habis saya, Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Rafiq, kalau kalian ada saudara-saudara. Sebelumnya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Begini, Bang, Gimana, Bang? Kata Bang Rafiq, orang tua umpamanya keramat. Kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Rafiq datang sama orang tua ini sama rombongannya dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, kalau niat baik, tujuan baik, apalagi buat silaturahmi, tentu kita terima ya, Bang, ya. Cuman masalah lain kita kudu tahu. Kalau abang makan buah kenari, jangan ditelan ame biji-bijinya. Nih, kalau Bang Rafi ada rombongan datang kemari. Nih, Non Amira pengen tahu apa tujuannya. Jadi abang saya kali Bang Rafiq di sini mau ngapain? Ya kali aja dia mau ini catering. Malam ini kan belum ngomong. Ah, Cengar-cengir aja. Kata Bang Rafiq begini, Bang. Gimana gimana? Kelapa tua jatuh dipetik, dipetiknya di siang hari. Walaupun lantaran Bang Amirah perempuan yang paling cantik kagak bakalan nih nangis-nangis Bang Rafiq bukan apa yang kemarin. Subhanallah. Jadi lantaran Non Amira yang datang kemari. Lantaran Bang Amirah masa mau ngedekor. Oh, kirain mau dekor, Bang. Emang di kampung udah kagak ada lagi perawan yang cantik, Bang? Kenapa? Di kampung udah kagak ada lagi perawan yang cantik. Bang Rafiq bukannya sombong, Bang. Gimana? Semalam ada 89 datang ke rumahnya Bang Rafiq. Wow, untuk apa itu, Bang? Naik utang. Dia mau sama dia. Bang, kagak salah Bang Rafi beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Nih kagak salah Bang Rafi datang kemari, tapi saya Non Amira udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Ada yang punya, Bang. Mana yang punya? Eh, dobrokan galon. Oh. Udah berapa banyak surat yang gue kasih ke Pemerah? Oh. Berapa banyak? Berapa banyak yang kasih? Banyak 89. Oh, 89. Surat tanah. Tagihan listrik. Jadi nasi rumah. Gimana, Bang? Bang Amirah udah ada punya terusin. Apa kita pulang lagi? Kawin aja ada bodong labu. Hah? Ya Bang, Bang, misalnya ada perawan buncit kalau mau. Hah? Perawan buncit mau gak nih? Bagus. Buncit? Orang buncit. Buncit. Perutnya buncit. Kira orang buncit. Kata Bang Rafi begini, Bang. Gimana gimana? Yang dicintai cuma satu-satunya sampai mana tetap dia jalani. Biar nanti, Bang Amirah udah punya. Bang Rafi kagak ngerti mesti jadinya. Dia tetap pengen duduk di pelaminan berdampingan Bu Amire. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masake. Nih, anda punya balap itu kagak izinin Bang masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Oh, jadi kalau mau sama Bang Amirah ada syaratnya. Bang, anak perawan orang gak segampang nyomot kue, main ambil aja, ada syaratnya, Bang. Ada palang pintu. Ada palang pintunya. Jangan kata palang pintu, Bang, palang ketek nih Bang Rafi gigitin. Kalau emang syaratnya mesti begitu, coba satu persatu abang sebutin. Pertama, Bang, ya, sebagai calon kepala rumah tangga, Bang Rafi belum bisa berkelahi. Iya. Tujuannya bukan buat jago-jagoan, tapi bisa melindungi anak bininya. Oh, ada Ada syarat pertamanya, Bang. Ada bahasa pantun itu tuh. Ada bahasa pantunnya, Bang. Apa ya? Kepiting menjepit kerang, kerang di lubang batu. Pasang kuping biar terang nih. Hadapin ada punya jagoan satu persatu. Nah, mana? Nih. Tuh. Ada dapat dari Kiki. Makan dari Bang Johan, bawa makan di mana? Kenalin nih, ayah dia yang punya minuman dari Banten. Bang punya tanah di dalam Betawi, bagian basah, takut. Tanah Betawi kalau sering pukul. Nah, ayo deh. Kita datang ini datang. Jangan bikin malu aku. Jagoan ini. Tadi baterai yang punya aspal. Gua dicopot boleh, Bang. Ayo, Bang. Suruh nyontek, sesoleh. Jadi syarat yang pertama mesti bisa berkelahi. Kudu bisa berkelahi bang, yang seperti dia dikatakan. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual, terpaksa nih Bang Rafiq beli. Musuh Bang Rafiq aja pernah cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Rafiq lagi. Mantap. Bintang sawan-awan saya mungkin berurusan. Berapa banyak abang di sini jagoan nih, jagoan Bang Rafiq yang Bang Rafiq. Aneh pengen lihat bang jagoan abang bang. Kali ini saya turunin perempuan. Waduh, perempuan. Wah, Ini perempuan bang. Bang, pelan-pelan lampu dipakai dikasih minyak biar nambah. Tapi jangan tidak boleh. Nih dia kan. Wow. Jagoan cadel. Ya mana bang perempuan. Ini duplikatnya Abi Bahar apa bukan? Apa bang? Duplikatnya Abi Bahar. Bukan, sampai yang sini duit. Dan Beli kaset sama CD-nya, beli kasetnya di mana bang? Oh iya, potek. Oh, udah Bang Rafiq. Baik bang, aku baru berbagi bang. Gimana kalau di sini kita adu? Boleh. Mana Jagoan siapa yang kalah? Iya. Ya kan? Kalau jagoan aneh kalah, aneh aku dia bang Tapi kayaknya pantas buat duduk di pesalinan. Kalau saya nggak punya kali nggak pernah. Pelaminan. Mana jagoan nih? Nih, Ada london apa? aku yang pegang lawan. Mana jagoan di Bang Taufik? Gue lawan lu. Oh lu, jagoannya. Gue jagoannya sini. Sejago ya pasti. Apa? Gua mau tanya ke lu, maksud dan tujuan lo ke Bang Taufik datang kemari lu mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Robin duduk di pelaminan. Oh, lu mau antar Bang Taufik ke pelaminan? Iya. Lu bilangin sama Bang Taufik biar tegas kayak gampang dapetin mantan gua. Waduh. Mantan pacar. Mantan majikan. Lu pakai mancing. Bang, jalan-jalan ke kampung Rawe jangan lupa beli kue putu. Oh, begini. Nanti di sini ada jawaban, tapi saya bukan begitu. Waduh. Begitu gimana punya gue? Ya begitu bukan lu. Bang, emang bener. Beli kue putu, tapi jangan lupa ditaruh di tempayan. Maksudnya Biar kata muka gue begitu, tapi pacar gue bisa sabian. Lu tahu sabian yang mana? Sabian apa nih? Bukan sabian. Apaan? Mas Sudung gitu. Bang, emang benar pakai tempayan di atas ada soto nggak pakai kuah. Oh gitu. Emang benar pacar lu bisa sabian, tapi saya bekas bini gua. Waduh. Bini lu. Bini lu udah sabian. Ini sabian. Udah nyari ketek kanan banyak ketek. Bang, naik kereta jurusan Tangerang tengah rintik ke Bangka awal. Bagaimana? Di sini jalan jalan perang, mati mendelik masih saya air lawan. Bang. Jadi mati menteri masih melawan. Masih air lawan. Saya bilangin sekali lagi sama lu. Gitu. Bang, pisau belati bersarung tali asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Oh, Ini gitu. hari nggak mau tahu yang mengerti. Bang Robi pernikahan yang sudah. Waduh, lu galak benar. Hah? Bagus kagak? Bukan dari kita jangan banyak ketek. Baju hitam, celana hitam. Maksudnya? Berantem. Wah, wah. Ini. Lu ngilang. Aku di sini tadi. Gue bukan sama sombong. Apa? Kemarin batu gue pegang Mel. Waduh, lu sakti. Batu es. Kemarin kerupuk kemudian kerupuk. Masih mau lanjut? Lanjut, mau panggil aku. Belum. Apa? Wah, ada BPJS. Bapak minta. itu ya. Lo siapa? Ada bijinya tuh. Siapa? Biji matanya dia. Biji matanya. Bang Rafiq, lanjutin nggak? Ayo dah, nah. Sombong lu. Perlu dibayar. Ayo jangan kalah. Udah, bapaknya baru aku. Udah. Badan aja gede kayak galon. Gua kalau wajar. Kenapa? Gua belum makan. Ini lu capek ini. Makan udah segini. Masih ada lagi? Wah, baru aku aja orang udah nganggur. Aku lagi abang bisa jatuhin yang punya jagoan. Boleh deh ada ngakuin kekuatan kehebatan apa? Ada dapat dari lampu merah yang Fatmawati. Saya juga punya. Ada bang jagoan. Nih, kalau ini saya ngambil dari gua. PPS dong. Iya. PPS tuh saya ambil. Oh jadi lain bakal ngadepin gua bang? Iya. Bang masalah silat gua bukannya sombong apa lagi kita kabur. Gua kalau tidur di atas pohon bang. Oh sakti. Gimana? Oke. Tahu aja bang. Apa? Gua gini-gini panas panasan hujan hujanan. Oh apa kayak gitu tuh? Bukan. Habis ini. Oke. Pantesan gua pelek. Bang, si Pintu sama Isaac di pasar. Lu datang ke sini kan, saya mari lu. Gue yang punya kampung, Bang. Bang untung alang-alang rumah gedung di jalan. Biar kata pala gua buntung nyamuk ayam penting yang pengantin duduk. Ini aja, Bang. Beda bang, jangan takut pakai serta sejak ini cuma berani. Dia aja gue pede aja, kita bukti. Ya lu pengen bukti. Gue pengen bukti bang. Baik bang, bang cuma bisa pesan sama anak Betawi. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau bukan hari ini hari kalau tenaga jadi kurang penting ini hari dari saudara. Abang ajak bayar. Ajak kepada yang mana? Lagi orang yang mau nikah lo yang ikut bayar. Bohongin gua bang. Jangan kata lu bang, apa kamu bohongin? Kalau lu salah. Jadi saya salah bawa bang anak kecil lebih bewokan. Iya. Yang punya rencana bisa lemparin. Kawinnya di Doi Rame. Iya. Iya. Kalau jagoannya Bang Taufik kalah, pulang. Kurang ajar. Lalu tim sini. Gua mesti disuruh. Lalu tim sini. Yang gua MC aja. Lanjut bang. Nih awas gak ada asuransi gini. Katanya ada. Ada obat merah. Kalau siang jangan nyalain lampu, atau udah terang cahaya matahari. Terus terang saya mau lampu. Abang yang mau nikah, abang yang ngadepin. Wah, enak banget. Lu kan mau topik nih, panggung lain di mana? Lantas yang gantinya siapa? Biarin di sini dia yang datang. Lah, terus? Di sini gue gantiin. Wah, enak banget. Ayo, lanjut. Orang merah mana mau sama yang berumput begitu? Rumput. Rumput itu. Ayo, Pepe. Lanjut. Bang, lanjut. Lanjut. Tambahin. Ayo. Rasain. Lah musik. Ini anak gua. Loh. Loh, apa ya, apa ya? Kenapa emang? Kalau kalah enggak? Gimana bang? Jago-jago apa kalau pada ngecoprak? Apa saya, apa Bang Afif masih belum boleh masuk coprak? Tak dulu bang. Tadi ada bilang kan ada syarat-syaratnya. Artinya bukan cuma satu syarat, masih ada syarat lagi dan ini yang terpenting bang. Apa itu? Masalah agama bang ya. Nah. Pertama Bang Taufik harus beragama Islam biar seakidah dengan Tuhan kiri, ya kan? Iya. Kedua Bang Taufik harus bisa ngaji dengan tujuannya dia bakalan menjadi kepala imam dalam rumah tangga ini bang. Oke. Bang, orang hidup kudu diuji supaya 5 waktu wajib dijalani. Dia bertahun-tahun Bang Robi bisa ngaji, tolong lagu sikenya abang bawain. Oh, jadi syarat yang kedua mesti bisa ngaji. Kudu bisa ngaji bang sebagai kepala rumah tangga. Bang, kalau ngaji udah dipakai, jangan cuma didengerin. Ini Bang Robi punya lagu sikenya, tolong abang dengerin. Coba kita pengen dengerin bang. Ya lili, ya lili, ya lili, ya lili, ya lili, ya lili. Assalamualaikum ya Aba Abdurrahman. Inna jami'an fi khutbatin hadha al-arus. فالقبر فيه تقريبي والشرور رحمكم الله يا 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 Tentu keponakan Bang Rafiq yang baru 2 hari masuk Islam. Keponakannya aja bang ya. 2 hari masuk Islam. Baru 2 hari masuk Islam. Udah disunat. Udah, baru kemarin, baru kering. Gimana bang? Syarat pertama buat simbol keberanian, jago-jago abang udah pada tangan. Ngaji buat bekal dunia akhirat, abang udah dengar sendiri tadi suaranya. Apa saya yang rombongan udah boleh masuk? Baik deh bang, nih roman-romannya non Amire kagak salah punya suami kayak Bang Rofiq ini bang. Iya. Ada cuma bisa pesan bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga 1 dibelah 5. Nih non Amire bangga bukan sembarang bangga punya suami yang kayak begini yang diterima. Ahlan wa sahlan, selamat apa kabar? Majelis Betawi pimpinan Haji Abu Bakar Sadri. Untuk itu kepada Rafiq Syauki beserta keluarga ibu dan ayah beserta adik dan kakak dipersilakan untuk menaiki pelaminan. Ayo. Majelis.